Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Oohaa! Selamat betemu baru menyadi ba Ensera Serinau Tusun ke lapan lemai tu ngarap ke kitai bela lantang nyamai lalu mega kitai gerai menyadi. Ooh. Panjai asai hari ne kedai laban kitai ke ba perintah bengurung pengurungan diri tu menyadi enda tau enda sebut aku nya kena ke kitai ke ngingat ke kitai ba covid 19 tu pu macham utai. Nya meh kudi menyadi nyu ngenang diri empu ke aaa ka nyebut semenjak nya tadi kudi nya kemeh nya mai ngerakam tu kadang kadang ka nyebut bahasa melayu. Nyu kulu kili ke atas ke baruh iya mutai kebak ke peti ais. Iya mutai kebak ke peti ais menyadi. Ni enda timbang majak berat. Perut RTC majak pansut. Akai. Enda ngawa menyadi enda sigat ba mua tang sigat ba perut. Nemu kita utai ku aku akai dai. Ah anang ngenang nya kitai menyadi. Kitai ninga ke ensera tusun ke lapan. Ensera Serinau ba Danji Panggau Libau tu. Nya alai, bekayuh aku menyadi. Nya meh malam nya, sepengudah sida ke berandau. Sepengudah tudah Uncha, Unching Junau madah madahka semua utai ngagai Emparan enggau Nyandau. Ngasuh seduai iya ngajar Jinggau ngereja semua pengawa sekumbang sida ke mupuk ka ngelawa menua Ki Ribai. Nya. Nya meh sida lalu ninduk ke diri empu. Dekenang kitai pama malam, enggai menyadi dekenang kitai menyadi laban sida ke tinduk. Munyi ku aku ngelama tu aku sigi enda ngenang ba sentang peninduk. Pama tinduk pejam mata gali mega nya pia. Nya alai nyuruh pandak da tetak kitai jerita menyadi. Pagi nya, tudah Jinggau tumu iya angkat dani. Iya beratika semua utai dia iya lalu berunding. Nya alai nyelai amat runding tudah Jinggau menyadi sekumbang mata ke kebil kebil-kebil muka diri empu nya tadi. Nya alai runding iya munyi tu. Enti aku diau ba endur tu, baka ni ku aku ka nemu pendiau pengidup Serinau? Pia deka dalam ati iya. Tang enti iya nitihka Serinau, engka nya amat mega jaku aka uncha ketegal aku tu enda kala mindah. Nadai pelajar, nadai utai dikena mindah. Napi utai ba menua orang. Pia deka runding tudah Jinggau. Tau ba pusin nya menyadi enda nemu nama utai ke patut dikereja kulu enggai nyadi kili enggai nyadi. Pengasih iya ke tudah Serinau endang enda ulih dipadam kai dalam ari dalam ati iya. Nya nya utai ke nyadi. Nya alai sekumbang ngali ke terimpu, mata ke udah dani enggai nyadi ninduk ke terimpu agi. Dia ninga rejat kaki. Nya baru iya berati ke tudah uncha ke pansut ari pangking peninduk. Nya baru iya madah. Pu udah dani dia ka? Pia ke tudah Jinggau. Au, dani tu adi laban aku endang segi tai semampai tumu amat dani. Endang tang idup ke api salai Din ditengah laman din. Sigi nya belama pengawa ku adi. Pia ku jaku enda lama udah nya depeda mega tudah Unching mansut ke diri empu ari pangking peninduk. Nya meh, tudah Uncha enggau Unching lalu mupuk nurun ngagai langkau salai seduai menyadi. Ti kita ngingat ke bansera Uncha enggau Unching nya meh langkau salai ke digaga Bujing suba. Apai Uncha enggau Unching ba dunya. Nya mah. Sepengudah nya, tudah Jinggau lalu nitih seduai ari belakang. Engka bisi utai ka dipadah ka disebut iya mega ngagai Uncha enggau Unching. Lebuh ke datai ba entang langkau salai din, dia Jinggau lalu bejaku, Aka, ni aka Junau nadai dah. Pia deh ku jaku. Eh lagi bisi iya pulai ke menua iya empu. Pulai ke rumah panjai da Batang Pelai. Nadai nya jauh menua kami enggau menua sida iya da adi. Semina sejengkal entara ke lubang sumpit aja. Diatu ngangau diatu kadan udah ninga iya. Pia ku jaku empai lama jaku tudah uncha menyadi. Peda tudah Junau lalu ngenatai kediri empu. Nya ari ni Junau nya pansut kitai enda nemu. Laban pengidup pendiau orang Panggau Libau tu tusah ka dipadah ka. Apo baru datai da ka pia ku Jinggau nanya Junau au baru datai adi nang te baru datai amat amat. Iya ga ku ninga randau jaku kita sekumbang ku kemupuk ari menua nyin. Pia ku tudah Junau. Nya mah. Nya meh sida ke bepuput ke api salai ikan apo mayuh amat ikan menyadi. Salai jelu mega bisi dipeda ba para dia dia. Nya tudah Jinggau lalu bejaku ngelawa aka iya uncha laban uncha tuai. Aka. Aku nyudah berunding aka dani pagi tadi. Ukai aku mantah, ukai aku ngenggai ka ka tang. Ba runding aku enda nyamai enda aku ngelak ka Serinau tu bejalai kediri mupuk ngagai endur ke enda temu nya. Nya alai bekeni bekeni penaka iya ba runding aku aku endang patut nengkilun nitih ka pejalai Serinau ngulu ke iya. Enda ngawa endu benang enda ibuh enggau nadai nya ngawa aku bisi. Kita madah ka aja kini ke tunga tuju pejalai ke patut ke disingkang kami duai. Pia ko tudah Jinggau. Nyau Unching lalu enda bemunyi merening ngagai aaa tudah Uncha. Udah nya Junau lalu ngenyemak ke terimpu ngagai Jinggau. Adi beketu tu adi. Nemu ke utai ke dalam ati di di irau ke tudah Serinau. Enti ba runding di di patut nitih ke Serinau ngemai iya bejalai mindah. Enda mega salah. Tang tuju aka uncha ngatur di ngambi di nyedia ke diri empu. Kitai enda nemu nama utai ke nyadi ba pejalai ila. Aa nya meh utai ku aku daka nya utai ku aku. Bisi meh aku berunding ke nya, pia ku Jinggau nyaut nimbal tudah Junau. Tang menggai nyadi aka laban dalam pengidup aku asai sepi aku, aku endang patut nginching ngiring Serinau. Nya alai Serinau nya tetemu ke langkau aku. Nya alai aku ukai ka nyakal penemu kita tiga ka taja pan kitai baru begulai. Tang aku sinu kasih ke Serinau. Enti enggai enda enggau ga benang mas. La ga kami tiga ga mupuk mindah bejalai. Pia ke tudah Jinggau. Nya meninga munyi nya beperening sida tiga nya tadi ninga jaku Jinggau. Bisi pengamat jaku Jinggau. Uhh enti baka nya beketu aja. Pia ku Uncha madah. Tau di enggau benang mas ngembai ngemai Serinau mupuk mindah ngiga menua Bukit Mandai. Lalu nyandau ninggal kediri empu ditu mega nyandau nyaga menua kami ke ditu. Pia mega bekeni ku emparan dah adi Junau. Pia ko tudah Unching nanya ngagai Junau. Eba runding aku aka emparan patut enggau. Emparan patut enggau. Laban emparan mega ngembuan utai ke patut. Kena nyaga tubuh sida tiga tu ila maya mupuk pejalai sida enda kitai enda nemu. Pia ke tudah Junau. Pu menyadi kitai enda nemu nama alai peragam ati sida nya baka nya. Kada enda bisi mansa menua munsuh sida tu ila. Nya. Rindu enda kitai ba genteran sera Serinau tu ila menyadi apu tu baru pun iya tu baru kelapan. Kitai enda nemu pama emparan enggau ngadang nya nyabur sebayan. Nadai utai enda alah. Pu ila meh kitai ninga. Ninga pemutus jaku ke munyi nya lau ngau magang lalu setuju magang. Gaga ati Jinggau menyadi. Ninga benang mas enggau emparan dasuh sida iya enggau iya nyempulang pejalai seduai iya Serinau ngelawa endur ke patut dituju. Iya nya ngelawa tuchung Bukit Mandai Mati. Oh nyu tawas mega hari dinga delangkau semua udah dani angkat magang. Tudah uncha unching junau enggau jinggau mega lalu mulai ke terimpu kelangkau. Laban didinga tudah simui bekangau ari tanju. Madah ke udah nyediaka semua utai ke pagi nya kena sida ngintu diri empu. Nya alai, lebuh ke ngintu diri empu, panjai mega cherita sida menyadi gawa amat. Tudah benang mas rindu amat dia begulai enggau Serinau. Iya mega meri gari ngagai Serinau. Iya kasih sinu ke siku nya ditenun iya demalam. Gari ke dikena tudah Serinau pu manah amat ngipak amat ke tubuh Serinau laban endang segi ti pandai seduai endu benya menyadi. Benya mega bekenya. Sama enggau nyantil kubung dikena ngaga gari Serinau. Pu nyu perechi mua Serinau mandang amat tampak amat dipeda. Nya. Huh. Sayau men tudah. Emparan menyadi udah bisi benya pia ku reti iya. Nya alai tudah nyandau mega baka nya nyeling-nyeling ngagai Serinau enggai mega nya jadi nyadi nyandau. Taja iya nyeling enda alam ati nadai ke nama-nama. Tudah Jinggau enda mega nemu. Ka bisi mega merening merati ke tudah. Pendiau Serinau ke ngemajik nya. Tang dalam ati iya lebih ari utai ke nya menyadi iya kasih ke siku nya asai ke diri menyadi iya empu. Engka nya empai mega maya ke datai ke baka nya. Nya alai, pementas pemanah tudah endu benang enggau benya ngaga gari, ngaga kain, ke ditenun seduai iya diberi ngagai tudah Serinau. Endang amat ngelantangka ati Serinau. Nya. Nya meh lebuh maya ke makai rindu amat meda sida iya ke mayuh. Tugung bala anak orang Panggau ba emperan Panggau nya dia. Ngarap ke ila meh kitai menyadi Jinggau tu ulih berumah enggau orang demperan Panggau. Tang pelaba aku kada ke iya dia menyadi. Laban ba emperan Panggau nya endang segi peturun sida Keling. Peturun bala uchu Jemuring aja ulih dia betugung ba endur nya. Nah, ila meh kitai ninga baka ni ku nasib Jinggau tu. Nya meh sepengudah ke makai pagi nya mayuh cherita utai ke padah tudah Serinau mega nya betusi ke semua utai. Udah nya endu benang mas lalu ngangau ke tudah Serinau seduai iya kediri ngelawa bilik benang. Aka Serinau, kitu. Pia ke tudah Benang Mas ngangau ke iya. Nya meh ninga Benang Mas ngangau baka nya, Serinau lalu mupuk ngelawa Benang Mas. Nya meh datai din. Dia Benang Mas lalu madah agai Serinau. Aka, bisi aku berati ke utai ke dipegai dia ka. Ari kemari aku berati ke nyadi megai nya. Baik itu aka. Aku ke meda. Aku ke nela iya. Pia ku tudah Benang Mas. Udah nya tudah Serinau lalu mantai ke tinchin siti. Ingat kita tinchin nya menyadi? Ke diberi menaul ngagai tudah Belayong suba. Desuak ngagai Benang Mas. Udah nya baru Benang Mas mejam ke leka mata iya empu. Iya ka ngama ka ngasai ke tinchin nama nya. Sekumbang iya ke mejam ke mata ka ngasai berati ke pendiau tinchin nya. Nya baru Benang muka mata iya baru. Udah nya baru iya bejaku ngagai tudah Serinau munyi tu. Aka Serinau, tinchin tu meh ke empu endu menaul anak Bunsu Manuel Lang. Pelaba ku aka, pendiau Belayung diatu endang debai menaul Lang ngagai tuchum Bukit Mandai. Awak ke jadi enggau anak menaul. Jadi enggau indu tu. Nya alai tinchin tu endu ke ganti tubuh belayung. Lalu tinchin tu mega ulih nyaga ngemata ke di. Anang di muai tinchin tu. Tu ke tanda Bunsu Menaul ngampun ke semua pendiau, ngampun ke semua penyilap ngagai di. Nitih utai ke disagam dipelaba ka aku dalam ati aku lebuh aku ngenggam tu endo aka. Di nang enda ulih jadi enggau belayung agi. Enti di enggai diatu ila dua tiga hari ila tau ubah runding di endo aka. Tau enda ibuh ngelawa menua nya. Laban diatu Belayong udah dambi semengat jadi enggau menaul indu ke ngembuan tinchin tu. Laban indu menaul nya udah mati mega desumpit laki dia Belayong. Nya alai semengat Belayong dambi iya ngambi kulih jadi enggau semengat endu menaul Tuba Sebayan din. Nya meh menyadi tekenyit amat ati tudah Serinau. Ninga benang mas ke bejaku munyi nya. Nya nadai ngadang menyadi. Tekala nya mega tudah Emparan lalu ninga jaku nya tadi laban Emparan mega ngembuan tali ati ke ulih besambung bentara sida diri menyadi. Lalu tekala nya mega semua utai ke disebut endu Benang Mas didinga Kumang ari Panggau Libau. Amat pintar Benang Mas. Amat nemu muchu. Nemu nyagam semua utai. Pia ku tudah Kumang tu tadi berunding dalam ati. Nya alai peninga reti nya tadi. Ketegal indu menaul nya mati disumpit Belayung. Nya alai semengat Belayung mega debai indu menaul nya pulai ke Batang Mandai. Lalu semengat Belayung mega deka jadi enggau indu menaul nya detuchung Bukit Mandai. Ngambi ke begulai enggau iya belama-lama iya. Ketegal Belayung ke udah nyumpit. Lalu tinchin nya mega ditinggalka Belayung. Ngelawa tudah Serinau. Dikena iya nunang tudah Belayung ke mendar menyadi. Tang da suwa ngagai Serinau. Nya alai dinga baru menyadi jaku Benang Mas ke munyi tu. Aka Serinau enti dienggai nyimpan tinchin tu dalam pengidup dienggai ke diingat ke utai tu belama-lama. Kebendar tinchin tu endang kena endu menaul nya suba ka nunang laki di Belayung. Tang laki di Belayung nyua ngagai di. Nya alai anjung nya ulih kitai ngelawa endur ke patut. Nya alai enggai endang enggai. Tinchin tu mega enda tau enda danjung ngagai tuchung Bukit Mandai. Nya alai, tu meh tuju pejalai nuan ke diatu, aka. Ukai semina ka betemu enggau semengat niang laki di, tang mega nganjung tinchin endu menaul tu. Pia ku tudah Benang Mas bejaku ngagai Serinau. Puu. Nyerenggat bulu pegu. Bala bukai ninga Benang Mas bejaku munyi nya menyadi. Semua sida iya nyu ngangkat memagang. Tisi pangking tudah benang mas ke bejaku enggau endu Serinau. Pia mega ulih didinga aki iya Keling dipanggau Libau enggau ini iya dipanggau Libau din. Amat rayau uchu di wai, ku Keling bejaku enggau Kumang. Nyu baka di di pendiau pengidup. Enda kati ku dek wai nya ku tai pinta iya ari perut suba. Enda ninga enda ingat deh di kena nya. Pia ke tudah Kumang madah ngagai Keling. Nya mutai ko aku duai. Pintar amat uchu di nya. Pia deh ku iya. Enda uchu aku uchu di meh nya. Pia ko Kumang madah ngagai Keling. Tetumu pagi seduai ke ninga utai ke munyi nya. Nya. Nya memeda ke baka nya. Dia da tudah uncha enggau unching lalu madah ngagai ji tudah nyandau. Igat nyandau, di enda tau mindah igat. Nyaga sida indai di ditu. Nya alai di endu benang mas anang enda nganjung endu Serinau tu ngagai tuchung bukit. Lalu di mega Jinggau anang mega enda nganjung endu Serinau ngagai tuchung bukit. Pejalai tu ukai mudah ukai nyamai. Laban pejalai tu neresa menua mensia neresa menua jelu neresa menua entu neresa menua munsuh. Enda temu pengidup orang nya jauh ari menua kitai tu. Pia ke tudah uncha. Nya Junau lalu bejaku ngagai Emparan. Wat? Ketegal utai tu pedis baka tu. Ulu ke Jinggau enggau Serinau enggau endu benang nya jaga ke mata ke ulih diriwat. Semua utai bai magang. Utai ke patut ngidi. Temilah aku aja meda bai aku. Nadai ku nya ke mai temilah aku. Pia ku Junau semampai seduai nya menyadi bekelakar ke temilah nya. Ingat kita ba genteran cerita emparan Nyabur sebayan suba. Tudah emparan minta temilah junau nya. Laban iya nadai utai, ku iya. Apo apai. Enti temilah nya nebai di bekeni ku kami ka ngiga jalai. Gasing penunjuk jalai dalam temilah nya. Pia ku tudah emparan madah ngagai apai junau. Eeh tu dah anak nya. Ku mansut ke pia ku jaku nya mah tudah junau terlalu mansut ba ke temilah nya menyadi. Ada lalu dusua ke ngagai tudah emparan. Nya mah baka nya emparan lalu ngambi nya. Agi apai anang guai. Agi bisi utai ke nambi ku dalam temilah deh nya. Laban seduai kunsi nya suba dah menyadi ngan kita ba cherita nya. Nama agi utai ka dami di udah bisi magang ba di dia empu. Enda agi bisi. Pia deh ku iya. Nama agi deh. Ee nya ti sia aki enggau ti sia ini ka dami aku pua nya. Pia ko tudah Emparan nyebut. Ingat kita ti siap menyadi ke bekelung nyelingkung iya sumaya ke agi mit suba ngarung iya. Lalu ti siak nya mega kala diberi agi benya. Dikena benya ngibun diri empu mua diri empu. Suba lebuh ke ba langkau Raja Remaung Garai kelia. Nya meh ke dambi iya. Nya tudah Junau lalu nemu patut meh. Anak iya emparan rindu ke temilah nya. Nya meda baka nya, dia da tudah emparan lalu nurun ke pendai. Ngelawa bepun buluh siti. Datai din lalu tangkas iya tebang iya buluh nya tadi. Lalu tetak iya pandak nya mih empu ngaga temilah diri empu. Nadai pengelama menyadi laban iya segi tai berantu. Nya apai, kita enda teberi ka aku sida aki enda teberi ka aku, aku ngaga ke terimpu. Pia deh ku iya, ke nya manah. Kitai ke orang lelaki deh. Ngan sida aki di panggau din ketegal ke ngaga ke terimpu bisi utai. Pia deh ku jaku. Nya meh utai gamal gaga emparan nya tadi. Baka gamal emparan nya meh utai gaga emparan. Kemaya kala belajar ngaga tungkin. Tang ai nyadi utai baka nadai utai baka nya. Ara tepu tudah emparan semua utai nya ba tungkin milah iya mega menyadi iya bisi kediri empu gaga iya empu nya pepagi hari ngaga nya. Bah ti udah kami ka mupuk anak igat. Lagi kita ngatur pejalai diri empu. Pia ku tudah uncha madah ngagai sida nya. Pia mega Uncha lalu madah agai bini iya Sima ngasuh nyaga orang bukai nyaga benya. Anang enda beratika semua utai. Nya alai aku mega deka ngenyauka semua utai kitai ditu sigi dibacha aku ari atas nyin ngambi orang enda meda pendiau kita. Deka deng kerabun aku menua kitai tu. Sekumbang kami ke mindah ila. Nya alai nyandau lebuh maya dikenyaga orang ke ditu. Ti nama-nama utai ke nyadi bejaku ngena tali ati telai. Di ga bisi utai baka nya, sedai indai di nadai nya. Pia ku tudah uncha madah ga nyandau. Au apai, nemu aku dah, ila aku madah ti bisi utai ke nama. Utai ke nanggul utai ke ngachau. Pia ku tudah nyandau. Nyau meh tudah Unchau Unching enggau Junau menyadi mupuk kulu ngelawa pun Tabau Langit. Endang nya jalai sida ke Panggau Libau ke ngelama tu. Nya alai tinggal meh Jinggau, Emparan, Benang Mas enggau Serinau ke agi degegi Ba mua pintu sida nya kedia. Ba sida apai udah mupuk. Pia ku tudah Benang Mas madah agai Emparan. Mupuk kitai aka, kitai empat. Nya mas pengudah nya, ada degasing ke tudah Emparan menyadi gasing penunjuk jalai iya. Padah ka aku Gasing. Kini ke tunga pejalai singkang kami tu ngelawa menua Tuchong Bukit Mandai Mati. Pia ke tudah Emparan nyebut nya. Repusin kia sekali menyadi peda lama amat repusin utai nya. Enda kala-kala yang meda Gasing nya musin kerimpu ke chukup bangat lama. Anti ngetu enda ngetu anti ngetu enda ngetu. Nya meh tudah endu benya lalu mansut kerimpu bini emparan. Apu ai nama gasing ni enda ngetu ngetu. Nya meh ku aku ai. Nadai kala ngelama tu. Pia deh ku jaku. Nya meh pengelama ke nganti gasing nya ke bepusin menyadi. Nya. Nya baru gasing nya ngetu peda nunjuk ngelawa emperan kili kin ke ari langkau. Agi iya gasing sekali agi wai enda entu tentu nya pia ku bini iya ngai kita salah bejalai. Nya madah degasing ke iya baru mega menyadi utai nya. Lama bepusin baru baka ke tadi mega. Nya meh gasing ngetu nya tadi lalu ngetu nunjuk ke jalai baru muak ke hari ili nya tadi baka ke tadi. Apu engka ke ili pejalai pa aku. Pia ku jaku nya sida benang mas. Tudah serinau laban ke mensia berati ke utai ke nyelai-nyelai nya menyadi baru iya ngasai ke begulai enggau orang panggau. Tudah jinggau mega baka nya. Laban emparan tu kena anak iya ko reti. Nya ai menyadi. Laban sida emparan sida tenya tunang sekitai anak uchu Keling. Laban Keling betunggal enggau Laja. Nya alai jinggau tu aya tudah emparan. Ku reti peturun iya dia. Nya jinggau lalu madah, Poo igan emparan. Agi pusin mega igan tinda nya tinda lantang ati. Pia deh ku jaku. Adat pusin ke tudah emparan baru, ketiga, keempat, kelima mega nunjuk kili. Nya mudah nya menyadi enda lantang ati tudah emparan. Dia emparan. Lalu nyeru dalam ati ngangau kaki iya kemping padi. Nemu amat emparan. Aki. Aku enda mereti ketunjuk gasing tu aki kelalu lama bepusin enda baka ke ngelama tu. Kini ketunjuk gasing tu ke betul ke pematut jalai kami ngelawa Batang Mandai Mati, Tuchung Bukit Mandai Mati, menua Sebayan bala mensia. Padah kaki. Ngambika pejalai kami nadai penanggul, nyamai diatur. Pia ke tudah emparan nyeru dalam ati diri empu enda didinga orang menyadi. Tang semina orang Panggau ke sama dalam ati enggau iya ninga magang magang. Kumang ninga, Keling ninga. Junau enchang unching nyu tekenyit lebuh sida tiga ke niki pun tabau langit. Ninga tudah emparan ke jeru munyi nya pepagi hari. Pu. Tudah aki iya kemping padi mega tekenyit. Ninga uchu iya emparan ngangau. Nya meh aki iya tadi lalu nyaut tudah iya. Bejaku munyi tu ngagai uchu iya emparan. Uchu. Enti apai di Junau musin ke gasing nya tentu gasing nya tunga kulu ke tunjuk iya. Laban apai di Junau endang tagi setengah antu setengah mensia baka aku tu mega. Tang di laban di mensia uchu. Nya alai, enti iya menunjuk kili, reti utai nya tadi kulu ka. Laban nuan diatu ukai ngiga menua mensia uchu. Laban ngiga menua sebayan semua utai tunsang magang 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 magang. Kingat ke nyau tu. Gasing nya diatu nunjuk kili kin. Tang kemendar pejalai kita nya tunga kulu ke ari langkau kita. Kia tunga pejalai uchu. Nya alai uchu ku emparan ku enggai enda madah. Sepengudah tu uchu, laban ukai apai di enggau kita. Enti apai di junau endang ngawa laban apai di junau nemu semua utai tu. Tang pejalai kita ke sekali tu ukai utai ke nyamai uchu. Semua utai nya tunsang magang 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 magang. Kingat ke pesan aku tu uchu. Anang enda ngingat ke pesan aku. Leka jaku aku tunsang. Enti enda ulih dikereja ke ngena utai lurus, semua utai segi tunsang magang laban pejalai singkang kaki kita endang ngelawa utai ke tunsang. Aa, nya enda tau enda kingat ke diuchu. Pia mega uchu. Benang mas, sama bela ngingat ka seduai di emparan. Laban seduai di diatu ke ulih ninga aku bejaku. Enda semua utai terus lurus nitih ke utai ke ko duai nitih ke ati mensia seduai. Bisi maya seduai di patut ngena ati mensia. Tang diatu duai belajar ngena ati enggau chara sebayan ngereja semua utai. Aa nya alai pejalai tu tusah uchu. Kingat ka ukai ke nyamai. Pia dok pesan ke padi menyadi apo. Raya pejalai di endu Serinau. Pedis amat medi tu endu endu endu. Ukai te ke nyamai. Nya. Tang ketegal nya meh kitai rindu ke ensera tu menyadi. Ninga da munyi nya, nya meh tudah emparan lalu madah. Bah ngulu mega kitai ti jaku aki munyi nya. Pia pia deka jaku iya. Puh nyadi. Ah music kitai nyudah datai. Bah ngarap ke sambung iya bisi mega udah tu ila. Enggau tu mupuk dulu ku menyadi. Terima kasih.